Үтүө күн буоллун. Башар Асад итинник түргэнник тиэрэ барыа диэн ким даҕаны санаабатах буоллахпыт. Аайах күн иһигэр ити Россияҕа террористыы буолан бобуллубут Хаят Тахрир Аш-Шам диэн группировка ити үксүн халайар эбит. Бу кимэн киирэннэр маҥнай Алеппоны уулларбыттара, онтон бэҕэһээ Дамаск улуусталарыгар киирдилэр. Асад атахха биллэрбит, хаалбыт премьер-министрин былааһын туран биэрдэ. Армия улаханнык утарсан сэриилэспэтэ, наар чугуйар аакка сырытта. Анарааҥҥылар даҕаны аныгы сэрии тактикатын ыланнар дроннары хото туттубуттар дииллэр. Сорохтор ити инники күөҥҥэ сылдьааччы бөлөхтөрү туурактар кэтэхтэн өйүүллэрин туһунан хуруйталаан эрэллэр. Аны туран «Свободная сирийская армия» диэн баар эбит, балара эмиэ өйүүллэр эбит. Дэлэҕэ даҕаны Иран тас дьыала миниистирэ Аббас Аракчи диэн киһи Анкараҕа баран кэпсэтэ сатаабыта. Бу кимэн киириини букатын тохтотуҥ диэн эппит этэ сатаабыт буолуохтаах. Бөлөхтөр анаан-минээн бэлэмнэнэр ити тоҕоостоох түгэн көстүбүтүгэр киирбиттэр эбит. Турция хонтуруоллуу олорор иһириттэн биирдэ тоҕо анньан ити киирдилэр Идлиб диэккиттэн. Бастатан туран, Асады өйөөччү Иран уонна Хезбалла Израили кытта сэриилэһэ олороллор. Хезбалла тойотторун били пейджердэри эһэннэр сорохторун туоратан тураллар. Билигин Ливаҥҥа Израиль Хезбалла уота хаҥа тохтуох курдук буолла. Тоҕоостоох кэм диэн эмиэ этэбин, тоҕо диэтэххэ, Россия күүскэ ылсыаҕын анал байыаннай эпэрээссийэҕэ бааллан олоробут, сүрүн күүспүт онно баар. Инньэ гынан Сирия дьылҕатын билигин Турция, Иран, Америка уонна Россия быһаарсар буолла быһыылаах. Бары атын-атын интэриэстээхпит. Ол эрэн сэрии дириҥиирэ кимиэхэ даҕаны соччото суох. Турактар Сирияҕа баар курдары батыһаннар, Турцияҕа баар курдар өрө туруохтарын сөп диэннэр дьаахханаллар. Аны Курдистан рабочай партията диэн террористар Сирияҕа көҥүл, көҥүл киирэллэр-тахсаллар. Аны туран 3 мөлүйүөнтэн тахса беженецтээх бу Турция олорор, олору дойдуларыгар төттөрү утаарыан баҕарар. Америкалар Байден хаҕаттан ити курдары өйүүллэр. Ол нөҥүө ити курдар нөҥүө туурактары, араабтары уодьуганныы сатыыллар. Билигин Трамп бэйэлэрин бэйэлэрэ быһаарыннар диэбитэ иһиллэр. Иран шиит Сирия былаастарын нөҥүө бэйэтин геополитическай балаһыанньатын бөҕөрҕөтө сатыыр этэ. Холобура ити Ливаҥҥа баар Хезболлаҕа кинилэр ол Сирия нөҥүө көмөлөһөр кыахтаах этилэр. Биһиги онтон интэриэспит эмиэ биллэр. Чугас Илиҥҥэ Сирияҕа холобура ордууламмыт террористар Орто Азияҕа уонна Кавказка кэлин өтөн киирбэтиннэр диэн биһи манна орооспуппут. Ол иһин Асадка көмөлөспүппүт. Аны ити дойдуга байыаннай базалаахпыт, муора киэнэ Тартуска турар, халлаан сөмөлүөттэрэ Латакияҕа бааллар. Былааһы былдьаабыт оппозициябыт ити хайдах-туох биһиэхэ сыһыаннаһаллара, хайдах быһаарыылара биллибэт. Баҕар, өһүрэннэр уруккуларын ханааннар, биһигини эмиэ онтон холдьоҕуохтарын сөп. Эспиэрдэр Сирия дьылҕата хайдах буолуон билигин таайа сатыыллар эбит. Араас бөлөхтөр биир тылы буллахтарына этэҥҥэ буолуохтара дииллэр эбит. Онтон салгыы бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэр түгэннэригэр дойду ыһыллар чинчилээх диэн сабаҕалыыллар. Билиҥҥитэ баһылыыр күүһү сунниттар ыллылар, бу дьон арабтарга уонна турактарга чугастар. Балаһыанньа хайдах буолан иһэрин кэтээн көрүөхпүт, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.